Bekenyel dah. Akhirné neked masa betén. Asal gua ngayah di Gua Gajah, parkir joh. Lan joh. Menéan bin-bin joh. Nanang ngenceng, ngenceng, lo ngenceng, ngenceng. Tawang ngenceng, nanang ngenceng. Pang sing prostat. Nggih, rahajeng Saraswati, semeton sareng sami. Nggih, pangonyo jak. Enggak ada mimpuan, Waraswati. Walih di belakang malu. Husna, selamat Waraswati. Nah, makasih, Dut, pamanggal, Dut waras, kakek doang. Waduh, bos. Mister Erki. Kok genep bisa itu? Ngucapang Waraswati bisa, ngundang liak bisa. Lengkap bisa. Pelih bina gulikan gitu. Tapi jani guminé itu luar biasa. Dija-dija persembahyangan Saraswati, uli semangat. Wih, duman yang ental. Ental mau, Pak. Cek, cek. Uling jam 7 mana ental semangat. Uling jam 7 mana ental. Kanti jam 12 semangat, uling jam 12 siang sing dadi baca. Kéto koné. Nah, kalau uling semengan asal ba mau Saraswati sing ada bani maca buku. Entalé, entalé, maketis, ketis, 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 pang dua, makelo-makelo berek, asli berek. Terus maketis berek, iraga nak Bali sing bisa maca ental. Karena terus bebantenan tuh. Makanya jadi harus baca-baca tuh. Apa isin entalé pang bisa. Nyén bisa nulis Bali dini. Bisa nulis Bali? Anacaraka bisa. Kéngkén munyin tulisan Baliné coba. Ana. Ci bisa, Dul? Ini takonnya belum bersih nih. Coba ada, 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 bersih. Nah, tuh. Awaké jani. Sing nawang Anacaraka. Ya, sing apal, kalah, surakin, surakin. Anacaraka data sawala mega benga pajayanya. Oh, jenik tuak. Oh, ini sampean iso. Sing. Wah, belog kok. Jani zaman jani nak maca tulisan Bali sing bisa. Bahasa Inggris pelajaran maluan, maca Bali sing bisa, sehingga kita kehilangan bentuk budaya yang jelas, tetapi kagum dengan budaya luar. Apakah salah? Sing. Sing boleh tuh. Kuman lan baca pelajaran dulu ini cerita kali itu semangat. Jamoné nyak baca-baca Bali. Panak dangin di rumah gitu. Coba Anacaraka, ana celaka gitu. Nah, nyak sing maca Bali, makanya cenik-cenik jani nak kéweh ngajahin, yén cenik-cenik pidan. Cenik-cenik pidan, ajahin mamaca Bali, Anacaraka data sawa. Kalau ngaé adan pidan, yén lekad ira Redité, pang nyak adané misi e. Pang misi e. Yén lekad di Soma, pang misi koné na. Tuh, gitu pidan. Zaman jani jeg sing rungu ajak nyak ari apa nya sing lekad, yang penting adané keren. Di umah jangé I Putu Stephen ada. Putu Stephen. Kakné I Ledeng. Bapané Douglas. Mani ngelah cucu bisa Frankie ya. Gumi Cangé tuh. Wah, zaman jani gumi Cangé nak sing kena ban, pah, adané dot-dot. Nyambat adan, makanya tiang orangnya nyurat tulisan Bali cuma, kena aja panaké adané tulis aja di entalé gitu. Nyurat di entalé adané, Bu. I Gedé Krokwat, aha, cak mabelit bunguté ngorang adané. Ngorang kan, Bu, kéweh apa ben nulis tuh. Yén zaman pidan, nah, aluh. Sukerta, Sudibya, Wicaksana, Wibawa, aluh-aluh. Zaman jani ai adané kéweh. Nah, kalau generasi raga jani nak kéweh penyatuan. Né cerita jani dini tiang aturang ayah né, pang ada ajak makangan kebusan né. Tumbén, tumbén cang kebusan. Né jani ngayah malu, Pak, méh. Né mula dekorasi serba kecil né. Pajang cenik. Mini-mini sajan mula kayang pintuné cenik. Oh, ini kan jelakone mangku topel, jero gedé topel. Di sulinggih, di atas itu. Sama diksa, mangku gedé. Mangku gedé pada kau. Pokoknya ngedai orang selamat waraswati. Nah. Tarik Mas Mongko. Melajah kebatinan, beli agulingan, yén sing stres pasti bunuh-bunuhan. Boya malu. Ki uling umah di Tabanan dah sing. Aing cang sing lah. Omong di jo sing meh layah lah saja. Eh, betul juga sanggi au. Bang, bang. Mumpung tumben aja. Oyong malu. Aduh ya kan, ini kan. Siapa ya. Mirip ki rasa? Apa? Itu mit. Tukang gong, dia raga BH sing. Baju kelep. Hebat, luar biasa. Bong ngomong dini di Gua Gajah nyén sing nawang né walek ci. Nih kéné serba cengih, serba irit, jangan salah coy. Berapa pendapatan ada dini pariwisata maju dini dan ci macam-macam. Ngomong. Alit-alit lagi tes ye. Dini ngomong anu cara ko ci. Eh, dini nang uluh nang kéto-kéto. Ci nawang. Eh? Ci nawang, né wantilané hebat né. Tadi hebat. Di zaman cét modél lumut kéné né. Wéh, nak tongos dini sejuk, coy. Oh, sejuk. Iya, makanya dini wadon ini luar biasa. Dikit tinggal wadon ini ada wadon Nusantara. Oke. Dari Kabang sampai Merauke. Makanya dini hebat nih pemedap tinggal. Penonton dini ada. Di betén ada, di dingeh nggih. Kéto nah bakti linggih sesuunan. Aja no, pidan ditu betén ngigel marep kemo. Pidan dini jero narang ngigel kemo. Pang kuda ci mangigel di pang peno, ci alih di manis, ci alih dini ci sing maan, ci kena usah penidau. Oh. Padahal jani ci alih dini maan, ci ngigel dini berterima kasih ci. Dini ke dija ci ngalih dini to dingeh ci. Jajo ci bangun maro, jajo né nyangket to. Bungut kan neket tadi. Apa gedé ambu é? Oh, ci maan nyemak to. Kau jajo apa kada nyangket? Cang buung, kéné cang. Cang buung, cang nar. Adi buung. Sing nyak kelés uling lima. Adi ya. Malu jemak neket di lima gitu. Nyangket bes tuni mirip begaé to. Bakal aku bungut cang neket lagi ngala kéné penonton to lagi. Di tangga ada, dini ada. Yén dini ci ngigel nak luar biasa. Luar biasa. Né termasuk penonton bol liu né. Biasané? Yé, né biasané nak dini nak jam selé né. Angkala dini ci setengah dasa ci mara ngigel. Tinggal ci dini né. Oké, kenapa panitia nelpon? Oh, nyidang ngigel jam kuda, sing nyidang, Pak, tiang betara tiangé ulang tahun kak kepoan. Dija to betara ulang tahun? Rumah. Betara ngodal deh cara manusia, betara é. Sok nawang betara é, cing. Tidak ada betara? Sing. Gedé apa ciri? Tidak ada betara? Sing, ci dén man apa betara? Oh, setiap hari. Eh, dia sombong, mesti sing ada nang ngidang nemu betara. Cang takon, ci dén apa betara? Sing. Suud dadi mangku. Jadi suud sama jadi mangku sih. Iya, ganti jadi mangku sing nemu betara suud. Eh, dia sombong aja dia jero mangku ini ada sing jero mangku ngidang nyingang betara. Iya, ada jero sing mangku. Ada. Iya, ada jero mangku sing nemu betara orang cang istirahat. Tadi istirahat. Men sing taén nepuk betara. Memang ditu sing taén nepuk betara. Sanjo nepuk di pura. Sing ada udah awang bacie. Menugan. Eh, betara di tadi nepuk sing mental sih. Menugan purnama tu. Inggih. Jumanji tu ada di pura dalem tu apa medal tu? Di nak bendesa tu. Inggih, dadane sami tiang nunas mangkane melinggih santukan Ida Betara. Ya ampek kita gigi besi. Tepuk ci Betara. Oh. Ini bau kandung pemahaman ci, pemahaman kontekstual ci aja pemahaman textbook ci jo. Maksud ci kéngkén? Tuhan tidak bisa dilihat, Tuhan sing nyidang nepuk, tapi nak Bali itu jauh lebih hebat memahami Tuhannya dengan membuatkan sebuah perlingan Ida Betara dalam bentuk sesuunan. Tuh hebat nak Bali tuh. Begitu hebat leluhur di Bali, ci nu ci bangga aja agamane soleh-soleh, coba pikir. Ya sing ja bangga, oh. Artiné bahwa to, kadé kan ci nepuk Betara Wisnu tedun, kadé cak kéto. Aduh, kan nénék kan banjir Betara Wisnu tedun, Bu. Terus sing Betara Wisnu tuh banjir dari bojong. Ampun, apa banjir itu? Iya. Iya, itu nya déwané. Betara Wisnu. Oh, iya mendak toya. Apa benar ci? Iya. Begitu tepuk ci Betarané. Eh? Bu, iya sing tuh. Iya, tuh apa berlambang itu Betara Wisnu. Tapi ngomong-ngomong yadnya, udah ci ngomong yadnya. Cang inguh né. Inguh, inguh. Ibu-ibu dini patuh ke cara kurenan jajak ngatuk anu mémé aja jumah. Inggih. Mémé aja matu aja apa, mémé aja kurenan aja pragat meyang kan ya. Au, patuh jumah caci mémé aja kurenan cang luh loh. Eh, ya jauh cek jadinya. Bina mémé aja kurenan sih luh tuh. Memang kurenan jumah nih. Bisa aja no. Adi bisa nyak luh jak dua. Eh, jejak mana? Mémé aja kurenan aja pragat meyang kan. Apa aja apa yang lo? Nanding canang yang lo. Angkala kerjani nanding canang boden jak apa uyut mé jak kurenan jak. Tuh kurenan ci sing dia. Uling pidan uyut. Uling pidan begelo bo. Kurenan cang jak mémé cang pertama kin uyut. Oh, pertama kin uyut kan? Waktu nanding banten pertama uyut. Bener gitu? Men kurenan cang kan uling di Bogor. Hah? Ajak matanding mémé cang jemaah yuk. Ayo, ayo, Nduk, sini, Nduk, kita bertanding dulu gitu. Oke, kan? Mulai kurenan cang. Tadi mulai? Ajak bertanding tuh. Yuk jemaah, ayo kita bertanding dulu. Ini ada gepokan, ini ada salah. Kita tandingkan yuk gitu. Mulai kurenan cang. Ndak, saya nggak berani, sayang. Diambilin pisau sama mama. Aku mau diajak bertanding, aku nggak berani gitu ya. Orang yang bertanding tuh masuk di gitu. Bawa cang penjelasan ngerti ya. Makanya cara jadi kurenan ci, mémé cang gitu, mémé nang udah nguyut jak kurenan tiap hari mémé iya kan gitu. Sebilang jam 11 mémé nguyut kan. Ah, orang kurenan ci sendenang. Eh, bisa bangga di panggung cak ini. Sing siap-siap bayu gitu. Ada. Eh, Eh, dija ci maan gamelan kéné misi katik kéné kelés né. Adi kelés sedih. Nah, mula kelés dong. Né nak dadi deket. Nah, deket. Bang, kena iri sing lah gambar kéné. Nah, sing lah gamelan misi ngelewes gitu tuh. Apa? Belum si nenggel. Gambar ci kéngkén ci ngelewes, gambar ci kayu bungkalan. Oh, ya jelas tuh. Makanya kita mémé tuh, mé, mé, nang kéngkén meyang mé tiap hari ya. Né orin kurenan ci sing dia nyaning canang. Oh, cang ké orin nyaning canang, ya sing dia nyaning canang. Mémé kan orin cang, ingatan nu leluhur pindah. Ya nama ané madak ngatur canang, kanggoang dirain-rain négér. Da tiap hari ngatur canang. Yén jumah cing ngatur canang dirain. Jani mémé aja tiap hari ngatur canang. Yén jumah cangé ngatur canang di pelinggih, sing taén dirain. Maksud saya di pelinggih, bo, tapi pas rain nang bojog. Orénan bojog tuh berarti. Cing! Kau tak jadi gubuk kandang berarti. Makanya tau bo orang yang ngudiang tiap hari ngatur canang. Men sing tiap hari ngatur canang, laki, tapi sago tiap hari ngatur canang, ya iya ké maan berkah, rago sing maan berkah. Mungkin tuh, bu, mén aning canang tuh ulian gengsi lo, lah ati japi sago, iya ké ngatur canang, tawang iya gitu. Tuh di pidan tuh tiap lain lagi kanggoang ngatur canang. Nah pidan-pidan tuh gitu ngap. Iya. Ya nang ngatur canang, nah pidan kanggoang dirain, ngapa ngawin dirain? Apa? Pang maan sarwa prani mentik. Ajan tuh. Molas lemeng, bo banyak makepit dong bunga. Jani tuh, sing maan bunga, jani meli bunga, sing maan jani kembang rampe, meli kembang rampe, ya suud nanti canang, limané gadang, ke bungutné gadang. Aja jeruk kurenan cang jumah tuh. Éngkén. Bas keepat mirip danding gebogan busan Saraswati. Mah éngkén. Oh, manggis bisa dadi durén. Aduh, bisa kedori. Beliang cang manggis sakilo. Hah? Ini danding manggisé mak. Nana pak angon durian kan gitu. Sing durén adané durinan bojog. Oke. Makanya kita ancangé akhirnya kita, nah, kita, yén bo médot dadi tiap hari, dadi nang ngatur canang tiap hari, apa ngawinan? Do adané nitya karma puja. Tiap hari. Artinya tiap hari ngatur canang, nah sastra ngadan dadi. Tapi pang sing nguyut kan. Sastra ngadanin gitu. Nah. Berarti ini ané-ané ngemang pipis angon meli canangé sastra, eh. Maksud cing kan? Men sastra koné ngadanin dadi, berarti ané ngemang pipis angon meli canang tuh sastra. Gitu, angsur. Duh, enggak tuh. Oh, yo ngigel yo. Sakit, gitu. Makanya gitu, nah dadi raga tiap hari dah dadi nitya karma puja. Yén cara pidan panglingsir kanggoang dirain nggén. Apa adané dirain nggén? Do adané naimittika karma puja. Dadi sing ada pelih nih, tapi nih cén pelih nih. Pang sing ngatur rencana, ngunggah rencana, ulian ban mauyutan. Do yadnya sing luung, merta matemah wisya. Do cara gané do. Pas buku rencana kalau majalan magaé, mémé sing ngatur rencana jadi di merajan. Aduh, Betara. Cén merajan sih. Ceritané bojog. Oh, bojog apa? Aduh, Betara, titiang ngaturang canang tanding pinaka cihna bakti titiang nunas ledang Ratu Pakulun Paduka Betara ngicén titiang karayuan mamunyi pinduun. Kuren cang teka uling kamar. Oh. Mapayas jegég, alisné banyerarit, malistik, jeg makipek mémén cang sing kuren cang. Bolot, bo. Cang orin nyi ngatur rencana, nyi payas, nyi ban nyi. Cang betua-tua kéné, orin nyi kéné, enggak cekel bangkau. Orin nyi, nyi gurik nyi alis nyi, bol nyi bungut nyi ban listik. Cang kéné, cang sing ngemuang ibau, asam urat cang kambuh, cang orin nyi ngayah apa, cek medal Ida Betara cang uling Betara Guru. Inggih. Tek, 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 tak, kata siap. Nengok. Oh, Ida Betara ci siap. Besing dia ngerenguang, kula matirta yatra, milah matirta yatra, kat rong telu sing dia ngerenguang. Aja jojoh jero busan Saraswati, ci dija maturan. Cuma, Di apa maturan? Di apa maturan itu maksudnya? Di apa ci maturan? Di apa maturan? Di Betara wae. Oh, di Betara maturan? Hah? Petangkian Betara itu. Tadi kenapa nih? Nguncang maturan nak jumah dur meja aturan. Lemah-lemah udah dur meja di sanggah alih naik. Sanggah cang mau bongkar. Tadi bongkar gitu. Meneman bantuan kan. Oh, man bantuan sing bener bener nih. Man bantuan angin puting beliung. Ini Betara jauh. Jadi kita, "Hei, Betara, mau kemana?" katanya. Kéné menék sangkal cang. Kayang jani sing mulih-mulih bedadan. Oh, berarti dua medal sing ci kayang gasta ya. Apa? Betara Wisnu jak Betara Bayu ya. Wah, jak hébat sangkal cangé, sangkal cangé kan nyidang loncat indah kan. Oh, jadi apa dah? Bencana dan. Oh, jadi di méja né ada orang. Di méja aturan cang, jangin cang buku Sang Hyang Saraswati. Jangin cang buku ayah panjang, ayah betul, Betara Sang Hyang Saraswati, tiang milu ujian CPNS, pang tiang lulus, pang dueg gitu. Mengingin nyak dueg. Nu belum ternyata. Tadi kita nih. Begitu kita pesan cang buku tunjel cang. Hah? Celepang cang abon ke yéh, yéhné minum cang. Punya dueg. Punya dueg, opname cang ipuan. Bungut nih. Coba pelajaran banci dari ilmu. Kéngkén ci beli kagé pang dueg men. Ajak rerama ci sing sayang. Ajak kurenan ci sing sayang. Dija letak ci dari ilmu sebenarnya. Sayang. Cing. Cing aja. Tinggal ci nang ini, tinggal ci ada nang jelék-jelék, ada bawa ci ibu-ibu, eh. Ajak rerama sing sayang. Ada sing jelék, oh. Bungut ci ajak rerama sing cang sayang, ajak rerama sing cara ci. Eh, dija ci sayang ajak rerama. Rerama ci, orin ci nyapat, orin ci ngepél. Ih, nak orin ngepél ngangon jumah. Itu tuyuh reramané itu, rerama. Nih, ci kagak. Yén bapak cang sing orin cang ujang negak, ini negak kéto cang. Peluang dong, dija orin ci negak. Di Kemulan. Mati tuh ya. Hujan apa mati tuh hujan? Lemah lengah sih. Orin ci negak kada cang ujang. Makanya rerama tuh sayang. Kenapa rerama ci ngal bangko? Kenapa? Karena rerama ci sing perhatian gitu. Angkala cerné nih, ibu nih, nemu semir nih. Yang mesemir. Nih. Bawa nih ke bandara tuh. Apa? Tuban. Makanya ganti kita nu kuat ragané apa ngawin? Apa? Sayang ke keluargané. Oh. Ya nak lingsir apa kawin cing, kadang cing pes kadang nak kuat dan hidup kan kadang cing perhatian tegar cing lah rerama nang gelem rerama cing dakon nang mé, mé bau medahar mé. Jemah cang nasi nah mé nah. Kenyel mé, oh, negak mé, mé. Cang yang ngisit nang konyang. Kono mati bin 10 tahun, payu bin 100 tiban, bin mati né. Nyén, di kono. Si kono mati. Oh, nu hidup berarti ya? Nyén. Kono. Maunya mati. Nah, nah, nah. Oh iya, kono hidup nu. Maunya, kono tuh maksudnya mau, mau. Okana. Sing okana mémé ana né, Yan. Maksudnya apa ini? Ada yang tahu cek munyi kan. Oh, maunya mati gitu. Maunya mati, sing mati. Anak sayang ya nak tua nu anjing. Angkala sayang nak tua, nak liu nak jani kita ngelah nak tua kan. Pelih besik anggon menghukum orang tua. Nak tua tu benar ci, orin ci mayah, pipa ci sing ngidang, oh. Tapi ci sing setia aja, Cang. Adi sing setia lagi. Cang, bapan cang bo mati, sokir bapané bo mati. Men bapan ci éngkén. Maksud ci kan? Sing bapané sokir bo mati. Benar bapan sokir bo mati, bapan ci bo mati. Bapan ci éngkén. Bapan ci nu hidup. Nah, nah. Minggi maksud ci? Sing kada nak milu. Kau aja buat ci. Lu belengah. Yén ci sing ngelah rerama, sing ngelah bapa, bapa cang oh bapa, gitu, bapa cang oh bapa. Kau yén sing ngelah bapa. Bapa cang oh bapa. Sing ngelah mémé. Mémé cang oh mémé. Men kurenan ci. Sing, sing, kurenan cang. Kau tuh mau ci. Lu mau kéné, bapa kurenan tipat, deng malu, dah ke sogro, bapa. Sing lagi sogro penyilih. Kok dah kurenan ci sing sayang, dia kurenan ci nang bedé. Eh, sayang. Sayang éngkén. Ini kurenan cang di mobil pulang sana. Tadi sing diajak main nih. Bedalem berak ya, nah. Eh, ini nak konyak, berak-berak nang ngidang main. Yang lu dot tangkil ke pura mungkin tegah nang ngidang kawang nyi. Nak kurenan cang sing mau kena ke pura, ngujang paksa ci kurenan cang. Oh, kurenan ci mén. Mén gedé ya. Yang paling gedé. Tapi jangan jadi itu ceritanya aja cang ke di parkir nih kan. Oh, jadi di parkir. Mana paling hijau jadi jalannya? Yoi, kok jalan-jalan ke Denpasar. Hijau. Ke Gumi Panas. Gumi Panas apa? Matahari. Ke mall aja, Ji. Oh, asal pun lagi ke mall, ya, jauh ke panas botak cang. Bener, ke mall jadi hebat, Ji, berarti kan. Di level 21. Ayo ke mall jadi dagang, di parkir, ke di parkir, bintun, gitu, beli, gitu. Ajak ke parkir lah, yang penting kan ke level, ke Plaza Renon. Plaza Renon aja, Ji. Mahal itu kan. Ke mall aja, Ji. Ke Senggol sini Batu Yang. Tahu? Di jalan-jalan. Eh, dagang liu di dia itu mudah, bede. Tapi dagang liu. Buat dagangin cang medandan, kamu kene di pala. Wih, sengap, wih, sengap. Kene mau. Megelut aja kurna. Megelut? Oh. Romantis sih, kan? Cing. Sayang, cing, cinta. Cing. Mana tadi megelut? Yen to lébang magenep beli to. Cing lo demit bangga, cing. Maksudnya? Kéto Iwang sih kurenan ci dong. Sing, sing demit yén cang nak hitung-hitungan cangé bér gén. Bér gén. Yén bo kal mabelanja magenep-genep sing beliang cang, tapi yén bo masak uang-uang dapur semengan tuh biasa. Maksudnya gén? Ngomong kurenan. Mara nantang lima kéné kan, Pak. Mara kita kan boleh cang pis. Kuda, Pak Ji? 105. Oh, 500. Sing, 100 tali misi 5 tali. 5 tali itu apa? Anggon ngenceh 2 tali, anggon mayah parkir 2 tali. Nu kurenan ci nagih pis? Biasa. Bu, ané bener iki ampura, Bu, nggih. Kari nantang tangan jak rabi, Bu. Kari, Bu. Bu, né belakang ké kari. Nika mara yang nemen. Cén bo kari, bo kari maya. Maksud nih ibu nih nu nagih gitu maksud cangé. Ibu-ibu nika kantun nantang lima, Bu. Kedék, Bu, berarti nu, Bu, tau. Ampura, Bu, nggih, ya kantun, Bu, nantang lima jak rabi, cémén, Bu, Bu. Kurenan tiang 2 dan 2,5 tahun mau PHK gara-gara Covid, tapi sampai detik ini kurenan tiang nu mandiri, Bu. Kurenan cang BCA. Tapi BCA. Kan kurenan ci mandiri, kurenan cang BCA. Maksudnya sing bank nih. Kurenan jadi tidak ketergantungan. Kemudian kurenan gantung. Kurenan jadi tidak membutuhkan. Wah, tuh bang ngemem sut kana. Tuh bang ngemem, yén makelo ngemem kisut. Apa kisut nih? Apa? Tidak membutuhkan. Tuh bang ngemem tuh kisut. Sing, sing, sing nih. Mem, mem. Ada lihat. Mem, nih sing. Jangan dimem. Sing yang nih sing kisut mem kembang. Oh, tergantung di jo mem. Nggih. Yang di pasir mem taluh asin tadi. Maksud saya tidak memerlukan. Oh, sing memerlukan. Sing cara kurenan ci bedik-bedik nak pis, Pak, pis, Pak, nih pis, Pak. Kurenan cang biar ya dot ke salon, dot dia mau belanja, dia sing ini, Pak, mana dua kurenan cang pis. Sing cara kurenan ci ya. Maksudnya ngelah usaha? Sing. Nge bisnis? Sing. Men dua kali pis? Dua kali pis. Maksudnya? Dijo cang pis sebakat. Buat dalam sepel cebakat, di lemari sepel cebakat, di kasur sepel cebakat, di kantong celana aja jari bakat tuh. Terus yang dua kali pis? Enggak. Aktivis ada. Aktivis apa? Aktif ngalih pis. Yang kurenan cang bisnis. Oh, bisnis kemudian? Semenjak begitu Covid tanggal 21 Maret, Hah? Begitu bulan Desember langsung kurenan cang buka bisnis jual elektronik. Belum, berarti kok maju cing, ci sing orang kita wang kata ci lihat jepes dong. Mengenal pada pe apa ada kipas. Benar lah elektronik ini kipas, TV, mengenal pada dong. Menjadi sukses sih kan? Umah cang pada di losmen. Ah, hebat. Ke losmen banyak di Depok. Jangan besar itu nah. Maksudnya? Umah di losmen gedé dong. Losmen. Dong gedé. Apa sih misi losmen? Maksudnya? Onyo madep kayak jendela, madep onyo madep. Adit lah ada kok. Kuning ada elektronik. Ada elektronik. Benar elektronik di toko. Sing ada di rumah. TV, AC, terakhir kulkas ada apa? Banjir ada. Begitu kulkas baru nyicil pangpak ini. Ini kan ada kulkas apa? Duh, ada apa baru nyicil? Usah nih gitu ya. Tadi dah usah. Apa celepang kamu nyem kono? Dijak urat gitu. Jauh, anu, jahit pungut itu. Buat celepangnya ke kulkasnya buat adep kan langsung. Ke kurenan, eh? Kayak kurenan cang adep cang. Kayak kulkasnya onyo adep cang. Wih, oh gedeg pasangnya. Kalau tukar tambah tuh. Mesti aja lah kurenan. Ale. Omong sih jemak gaé ngenah-ngenah di. Buat nyentano, omong nyén ale ci wanu. Apa nyentano engken mana? Ye, nyentano ci awang-awang ulian ci kematuan ci. Matua cén. Ye temuane. Sing mungkin. Ri sing. Bo mati dah. Ane lo ulian. Nah, ngetang sing mungkin. Ri sing. Nah, iya, lain dah. Cici. Adi, adi matua mitrain. Mitrain engken. Mitrain engken. Mitrain tuh matua aja cang lu. Engken. Apa tak cang, Bang? Maksudnya engken? Ye, Bu, cakal kene, Bang. Bu, cakal bangun. Oh, memitra anu timpal. Timpal. Jadi kene nah, ingat banci ada di jauh. Ada di Gua Gajah. Ada. Cerita ada bojong. Oh, sing Gua Bojong, Gua Gajah. Ada dia mekelo-mekelo bingung. Tadi bangun. Mati. Asal bangun dia mati mikir. Dia bangun tuh, ngoyong enggak nah. Nah, dia bangun nah. Dulu, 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 dulu. Mundur ya tegak, mundur ya tegak. Tuh enggak. Ah. Oh, orin bangun dari jin nih pahit. Tuh enggak. Ah. Jadi iraga ada di Medang Kemulan. Ngiring minakadi Raden Prana Jati. Raden Prana Jati. Ngiring dini nak koné kal nangun yadnya. Yadnya. Tapi kéngkén kadén unduk, pinjep tangkilan. Begitu. Cang nak inguh ngiring nak nyem-nyem. Nak sing nyem-nyem. Kéngkén. Nak stres-stresan. Aduh. Ipuan, ipuan. Kan beliang cang és. Oh. Beliang cang és gitu, beliang cang és, sahabat tuh bungut cang ben és. Tadi gitu nih. Ngudiang ci meli és bungut kelo nih nyem gitu ya. Ini cang dalam hati cu, tuh Betara, iya dah nyelepak ke kulkasnya gitu tuh. Coba agak nyem-nyem. Eh, senam. Eh, nyén nih. Apa orang situ baru, ah? Siapa nyén dah kunci? Stres gitu, nyem-nyem gitu, ah? Nyén nih. Nyén orang situ baru, ah? Nyén nih. Nyén nih. Nyén ci. Ih, adi cang takon ci, bener cang takon ci, ci nyén. Ci nyén takon ci, cang kan? Ih, cang sing nawang kok. Cang matakon jak ci. Sing dadi cang matakon jak ci. Ih, mana ci kan dadi matakon jak cang? Nah, pi gitu, cang jak ci nang matakon. Sing hoyong malu ci jak cang nyén. Nah, ada masalah apa cang jak ci? Sing kena ban ci narko raos gelah. Iya, cuma kena ban cang narko raos cai nih. Sudah di apa? Mantri. Mantri apa? Mantri hewan. Yén mirip buat ci dadi mantri. Kéngkén sotané dadi parekan, tegaké banjir. Nawang kéngkén sotané dadi parekan, ya suba amoné kali rasa gelanang-gelanang ibu kecai. Mencai nyén? Hah? Omong, omong, omong. Luwung, luwung. Tegak kelibat cai ini tegak. Luwung ci bungut ci. Nak gitu? Coba, Ben. Cek sing tawang siapa? Omong, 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 omong. Sing tawang, sing tawang, tawang, sing tawang. Anak ibu kecai. Apa ya kadén orang lemot atau nah? Kadén apa kadén? Eh, cicing, cicing, negak, Bang, cicing. Eh, cicing mula. Negak. Negak, Bang, cicing. Eh, negak, negak. Dia tahu yang negak. Mantri, mantri kalau pesu negak, ensep. Yén mantri, yén jumah cangé mantri pesu, lén sang, sanané kasuntika. Lemah lengah, kemudian nah, negak. Masa cang negak dini kan sing ngenah dini tuh. Begitu, oh, ngenah gitu. Model negak tuh kéngkén, kéngkén modelnya. Negak, negak, eh. Kéngkén negak tuh. Kéngkén negak tuh. Negak. Kéngkén model, kéngkén model. Tuh. Ayo, ayo, cang negak. Tidak ada, ada mantri. Anak sing tawang ci nyén anak ini. Nah, negak, kene model negak. Ngapel. Eh, oh, pel. Tuh, ngap. Ya, tahu, cak bungut. Pel. Cak apa kadén, oh, yudang, ya, oh, iya. Aku udah ngelarang kamadane, menang, menang, menang. Hah? Adi lamis si bungut ci jadi, ya? Anak mantri lah. Bacane nih. Gitu tuh. Oh, mengerti, Ci? Mengerti. Mau negak ini? Au. Mau negak ini, ya. Nguyuh gitu, ki, yo. Oh, ada tak pesu. Oh, pesu tu? Oh. Anu. Mana, Wak, kamu, Wak? Enggak, Bang. Aduh, polos si pesu mantri ini. Mantri sakit. Tidak nunggu covid deh, iya kan selamat. Tadi gitu? Ané lén mati. Itu selamat ya, kan? Karena ini, iya covid si malu. Pun gitu? Begitu mau kremasi, iya kan mau kutang besit, bin hidup boleh. Kira. Ya. Ya, ya. Ini lawan di mau nyem, nyem. Sampun, Pak. Lagu apa tuh? Lagu apa tuh? Tuh, gitu, gitu. Badannya besar. Gitu, gitu. Apa? Sampun, Bapak. Ci sing nawang aja nih. Ya kau aja putih. Tiga aja dia nemu mantri. Badannya besar. Tangannya kecil. Kalau mau kau, yang lain pasti mundur. Pesawat mana? Duret, duret, duret. Eh, duret ke kono. Duret kono. Eh, pojok. Duret ke kono. Mana ya? Direk, direk. Tadi durek. Mana gitu? Kalau mengaum, kalau mengaum, yang lain pasti mundur. Nah, ini mana? Ya, bungut sih lah. Sini. Ini medeh-medeh, yo. Oh, ada yang durek. Tirek, tirek. Durek. Dia mau bungut, bungut. Sampun pepek kunang jadang penangkilan. kau tuh, bocil. Badannya besar. Ih. Woi. Dilarang orang badannya besar. Nyak song tumuh deh sungkil deh. Ayo, sabar. Sabar. Tegar. Oh, iya. Turek, turek. Tegar, yo. Ampun niki, penabuh buduh-buduh niki, ngeparek tuh. Eh, kadén ci cang dolar almarhum kadén ci. Ada nyenyak masih. Antri sing bisa ngalih angsal. Wah. Badannya besar. Oh, gitu deh. Bah, sing nawang. Ah, bener, bener. Pedalem jadi mabalih nih sing apa? Bener. Nah, misi mantri kan misi saput. Nih saput, Bang. Ayo. Ada kesemang sing pragat. Udah diatur. Ah, kembang. Lumayan, lumayan, lumayan. Lumayan gitu model, gitu model. Ini bisa nih? Hah? Bisa coba nih. Adi, bareng ci menék batis. Nggih. Ci bareng menék batis, mapadu batis yang jauh ulung tadi. Menék batis. Jangan menék batis. Nah, ulang, nah, ulang. Belih tuh. Nggih. Belih ya. Eh, Bang, salah. Hah? Akang. Hah? Udah lampak itu, Bang. Barisan. Engkén. Belakang itu. Belakang hijau. Belakang, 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 belakang. Ayo, belakang. Eh, belakang, belakang. Hijau. Barisan satu, dua, tiga. Oh, Madé, parekan, parekan. Iya. Hah? Oh. Ayo. Layah Mas Angga. Ngecuci dulu. Ulang, ulang. Ya. Enak pada bebareng. Apa, Yai? Jadi apa, Ben? Tuh, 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 deh. Main mulai, mulai, main mulai. Oh, iya, lanjut. Tinggal sih. Apa, Ben? Apa? Ih, raja pedih. Dengin. Ini ngapa sekegong ya? Hah? Jangan. Hah? Jangan. Dan nyak batuk itu mesti jas kegong. Ini yang gendang ini. Eh, ompel begitu. Apa, apa, apa? Hah? Kemudian saya ngelén-ngelén. Dumun dong, ben bot, dong, tingkah. Saya di mana? Mangkin dumun ya, sudah. Matiasan. Ati inggih wedanan palungguhanan. Patih apa kita bungut deh? Patih Anyong. Sing ngemé makun. Nyanyan. Menawi wénten nabi. Mawedana palungguhanan. No, yén mirip sikut teng kai dadi raja, ada bareken enak cara Yai Tompel. Udiang menang nih. Tentu udiang tuh sanget tambah gitu. Apa perlu matian? Agung. Ya, ya, Agung. Ano. Yén di mone-mone kadi rasa anu meni melih nganak begawan nih. Sing gitu. Mesti cukup mau gitu. Cukup. Non. Keke kena nom ya. Langsung, Bim. Cek. Yang teng kamawala satu. Sing teng lah anu pengenyuk. Mirip matiang ia Tompel apa tusing, ha? Matiang, matiang. Iya. Wah, apa sih tangan senjata? Iya. Jangan lakukan kekerasan di tempat umum. Jani suba saja. Jangan lakukan kekerasan di depan umum. Cang sing ngeramak. Adi sing ngelah dia ni. Melah, melah, melah. Macem-macem sih to. Jumah kudang keris suba kasilapin. Engkén, ya? Ini apa mana? Awas, nah, awas, si macam-macam situ. Usakan gelah to. Ampura, duh. Tawang si pasal ni. Napi niki? Iki mangaran I Tadah, Bang. Wih, napi niki pusaka? Sing nawang. Tenune. I Tadah, Tadah mangaran. Hah? Tadah ngamah. Apa dia? Bang, eh? Bang, aku bara. I Tadah, Bang. Amah bara. Bang, adi aku dah. Ya. Aéng ngaken titiang ningehang I Tadah, Bang, kadén pusaka tenget ngamah bara. Ada di sing tenget to. Dija ada tenget, ya? Ya, manu alim bayu sabda itu. Jadi, iya, aduh. Nah. Bahat, kan? Bahat, bahat. Bahat, kan? Bahat. Aduh, sing bahat. Sanang uluk, uluk. Oh, uluk, uluk. Jadi kalau. Kalau kang ora nah uluk-uluk. Bang, siap, siap, musik, siap, musik, siap, siap, siap. Dalam hitungan tiga, keris kita dapat perang. Atas restu pesulap merah. Hup! Baat, baat, duwur. Oh, baat, duwur. Baat. Badannya besar. Baat saja tuh ceritanya. Eh, dong enak-enak sih, deh. Cang maan pedih basang cang idem apa sing nepuk cang? Bila perlu matiang lembu bén sing nepuk apa? Eh, nyén keciciak mangku nih. Nugroho dong, eh. Keris né iyén, duh. Ratu Ida Dané riki sané kayun nonton, sané kayun minton keris punika kan, Bos? Oné? Ya. Niki tuah settingan mantan tiang sareng tiga, eh. Nyén ngidang nginting. Apa? Mana dia? Eh, malu ngoyong. Apa saya? Ngoyong malu. Nih, jangan sih menit muka gitu. Nyén ada. Nih, hadiah, nih. Nyén ada. Bojok. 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 Niki mawasta bojok. Wayan apa Madé manyumah? Madé bojok. Ini seriusnya ada nih. Ada nih. Wisnu. Wisnu bener selem kulit. Gus, Wisnu yén mula saja ngidang angkat sakewala kéné. Bisa ngigel jauh, rangda, celuluk, apa-apa. Soal ngigel malu. Rangda bisa né apa celuluk, apa jauh? Ngigel batu bisa. Mara selem naik batu, Bang. Apa bisa? Rangda bisa. Yén sing bisa, tiang kal ngajin. Lihat barak ada. Rangda? Rangda bisa. Ini yang lima coba. Harus dicoba. Jaran lima. Jaran. Apa sing bisa? Enggak. Cupak, cupak bisa, cupak bisa. Cupak bisa. Cupak bisa. Nah, nah, tak tampi cang bener. Yo bangun paling malu tuh. Namanya siapa? Nah. Nah, bisa ngigel. Bisa ngigel. Apa bisa? Jauh. Jauh. Tuh, dan gini. Jauh bisa, jauh bisa. Bisa jauh. Ané kéné to. Cuma dadong yang kéné masih. Wes, domel cenebong jauh cara mangan siap. Iya. Hei. Cari biji bogoreno. Pura-pura baat nah, doang. Pura-pura baat nah, pura-pura. Atas. Iya, kejegit, nah, kejegit. Iya, tuh, mau bagus, bagus. Iya. Ah, dua, dua, ketek, dua, ketek. Iya. Jang, jang, jang. Iya, pulang ulung. Ngejang nih, do adeng-adeng, rasang di tok gitu nah. Banyak rasa. Terima kasih. Maro terima kasih mau manco kan. Aneh. Besik apa dua? Dua nih. Sik. Nih besik. Nih lantas besik negak. Udah, udah, udah. Udah 10.000. Iki yang ngaturin 100.000. Kira kayun? 20 nih, Pak. 100.000. Cuan. Nih. Nih. Nih, nih, nih. Nah, jani baru cocok. Ini cocok kira sana. Eh, mulut dengar. Iya, dia menekan ide kene. Napi cocokné tarian niki? Patih. Yén bisa nintingné man bonus. Kalau dak sino aja macam. Iya. Ini sana ngayabang san. Jangan. Nah, Cina nyemang apa minyak jepit? Nih, man. Ci jangan. Hah? Yang di song di depan mana? Hah? Ini nadané? Hah? Nada. Oke, ini man kelih nih amah apa cak ukut-ukut. Nanda. Iya. Om nak kupingnya bongol deh kayak dua cumuh kayak gede nah. Kuping-kuping nanda. Bungut bengor gitu ya. Dadi patihnya. Bandung, Bandung. Neng, nek kene sing cocok patih, Bandung sing cocok. Bang sopo? Bang sopo gimana loh, Bang? Bang nyonyoknya gede sekali ya, Bang. Badannya besar, tangannya kecil. Kalau mengaum. Kedék batur mata udah nak hilang, naik. Kena hidup. Ah, oke. Dah mau ngigel, nggih. Coba aksara Bali dunia nih, ané pertama. Oh, malu. Ah, dah. Oh, yang malu. Hah? Bohongnya di. Niki tahu piare, Pak. Mbok tawang wong gedé itu nak dhuwur mung kancing baju nih. Motor ke kang wak beganteng deh jin. Sret. Nah, tak hati. Sing ngengket tak lah kulit, kulit selem ke sombong. Eh, Bong. Ana caraka. Ana caraka. Ana caraka, data sawala, magabak, apa jayanya? Misi metakon ben belih. Wang dong. Ulang, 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 ulang. Wang. Ada, ada, ada. Sing, sing oyong. Dosan yang orang ana caraka ta. Ben mani premone sing suwuh. Ana caraka. Ana caraka. Eh, sira mun duwe alit gitu. Yen dadi kayang galung ketambahnya, Bu. Tadi negak. Nenek mau balik. Orang ana caraka. Ana caraka. Ala, baga banga pajayanya. Banga baga baga. Ana caraka, ana caraka. Dasawala, maga banga pajayanya. Maga bapa pajayanya. Tekenang, tekenang malu ana caraka. Hah? Dasawala, maga banga pajayanya. Ah, itu benar. Oh, benar dong. Lah, belum. Eh, salam malu. Eh, orang makasih. Apa ampun salam malu. Salam nih. Badannya besar, tangannya kecil. Mana gak, gak, gak? Lebih sejuang lencen bang. Iya, ini gini, gini. Sira ngidang ngangkat bempok, langsung celapkan mriki. Ini Wisnu, kan? Oh, malu. Oh, ini dhuwur-dhuwur, ini mula ini yat-yat gedé ini. Apa, Din? Misi orang cicing, Ben. Cicing di Cepolong, Ben. Apa masalah? Lu nak cerik mau misuh malu. Masalah misi orang cicing di Cepolong. Pasti ngelap begini, eh, cicing di Cepolong. Bisa dunia aksara bo, ngigel bo. Jani pupuh, begening. Bibi, bibi anu bisa. Bibi anu. Bibi anu. Lamun. Ya. Luas manjus. Antang itu. Ah, ini pupuh pucung bisa. Pupuh pucung. Kaki pucung. Nah, yang penting magending Bali apa? Nah, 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 magending Bali, magending Bali. Apa kan tadi? Magending apa bisa? Makanya magending. Bibi anu. Magending Bali. Miong, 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 bisa. Miong, miong. Miong, miong, ane ubi kulit. Nyadan, nyadan. Tidak ada, tidak ada. Doci. Adan luung, adan luung. Oh, Putu Doci. Apa artin Doci? Téh poci. Isi masaut banyak bangsat sih gitu. Dia adalah anak politik, tidak bisa menjadi pupuh. Pupuh. Bibi anu dados, tapi dados. Pupuh sumsum warnané. Dah pupuh deh ya. Pupuh. Ada, ada. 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 Lain kan miong-miong. Yé, saja tukang gending. Ah, magending ya nih. Main. Nih, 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 Bang Bes pusing. Naik. 5.000. Karena miong-miong. Ada nak nagih bis, bingung. Ngali daso. Nih, Bang Cang hadiah nih. Bang Cang hadiah jukut paku. Oh, dia bungut. Ayo, gede, kuku, bisa. Ada nggak, Cang? Bibi anu. Yuk. Bibi anu. Lamun payu. Lamun payu. Luas manjur. Luas manjur. Tepuk tangan, Bun. Asal ampun niat, pasti bisa, eh. Anteng etekekang. Coba. Anteng etekekang. Calin celana. Ini ngoro nih usak-usak, pada tua nih. Yatna ngaba maksui. Yatna ngaba. Yatna ngaba maksui. Tiuk kuntul. Angé malu apang mangan. Eh, kuntul dia. Ya, tepuk tangan malih pisan niki, Mas Dul. Oké. Ternyata bisa magending tuh, Bang. Tapi sing dadi ya, munyi kasar-kasar sing dadi ya. Pél, Mat. To apa kadén cai, cai ajak dadua né gelah sebuling tuni ngadosang cai, Man? Sekenang bacané? Ya, Man, ya. Eh, sorry, sorry, Mas, sorry, Mas. Adi cai. Wah, ci, Man. Jeragan ingsun matur. Nah, cai, cai parekan gelah ajak dadua. Titiang, titiang, Gusti. Suktan ingsun nénten sidi. Liang Palungguh Ratu tan kadi-kadi, kadi. Tan sida basa. Ya. Eh, hah? Ya. Ai kadén suba nawang. Ini napi? Karya agung suba, Pak. Patut. Sakéwala. Nggih. Pang sida ja gelah madeg nata. Pang dados ané madan Sang Nata Ratu. Punapi kayun Palungguh Ratu? Suban suud pamargin yadnya né keton. Yadnya. Mara gelah lakar sida alake rabi. Tetujon Ida, ritatkala bén mani kal ané madan dadi Sang Nata Ratu, kal ané madan mayadnya malu. Oh. Suud mayadnya ngalih ané madan nak istri. Di suba ngalih nak istri, mara nyidang madeg ratu. Pacang arda kelawan nareswari. Mangkin kayun Palungguh Ratu punapi? Oh, yadnya margiang. Inggih. Ada nupuang daging yadnya. Inggih. Kocap ditu, jangkep ada. Sing ada lén tuah di alas jati. Di alas jati, koné liu ada. Penginapan ada, kolam renang ada. Aduh, itu tuh. Di Bukit Jati. Alas jati. Itu. Makanya jani mrika mangkin kayun Palungguh Ratu. Benar. Yén sampun kéto durus marga titiang irai. Ya. Suba madan neked dini di alas jati. Inggih. Ngiring nampa, Ratu. Dija ya genah ané madan sarwa buron, cit. Yén buron ané mautama, sinah di tengah alasé, sing ada di sisin alasé. Ngiring ngranjing ke tengah. Ayo, kita mangda. Inggih. Nggih, ya sampun kéto durus. Titiang ngiring.